Сывлӑх сунатӑп. Тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Канаш хулинче пӗр харӑсах икӗ пӗлтерӗшлӗ проект уҫӑлчӗ. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн ыр кӑмӑллӑх марафонӗ республикӑри пултаруллӑ ачасене пуҫтарчӗ. Ачасем Пӗчӗк кӑвакал чӗпписен ташши ятпа иртекен пӗтӗм тӗнчери фестивале хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ене пӗчӗк ҫӑлтӑрсемпе тӗл пулма киносемпе мультфильмсенчи паллӑ юрӑсен авторӗ Юрий Энтин та килнӗ. Пӗчӗк кӑвакал чӗпписем хӑйсен ӗмӗчӗ патне пӗрремӗш утӑм тума ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫак сцена ҫине тухиччен арҫын ачасемпе хӗрачасем малтан хӑйсем вӗренекен шкулта, кайран вара республикӑра иртекен фестивальте пысӑк суйлав витӗр тухнӑ. Халӗ ӑсталӑх пухнӑскерсем паллӑ поэтӑн Юрий Энтинӑн юррисене шӑрантараҫҫӗ. Концерт умӗн вӑл ҫамрӑк артистсем валли мастер-класс та ирттерчӗ. Юрий Энтин каланӑ тӑрӑх, ҫак ачасене чӑннипех те ҫутӑ та пысӑк малашлӑх кӗтет. Халӗ поэт тӗрлӗ халӑх юррисене вырӑсла куҫарас тӗлӗшпе ӗҫлет. Канаш хулинче кӗнеке пуххин пӗрремӗш томӗн хаклавӗ иртрӗ. 25 ҫӗнӗ юрӑ пӗрремӗш хут Чӑваш Енре янӑрарӗ. Юрий Энтин вӗсене ахальтен чӑваш ачисене шанса паман. Пирӗн тӑрӑхра юрлас енӗпе талантлӑ ачасем уйрӑмах йышлӑ тет вӑл. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртекен концерта Юрий Энтин хӑй те хутшӑнчӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене пурте пӗлеҫҫӗ, ӑна залта ларакансем те юрларӗҫ. Халӑх юррисен альбомӗн премьери ҫулла иртӗ. Ун чухне Пӗтӗм тӗнчери фестивале вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унта тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран килнӗ ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак концерта вӗсем чылай маларах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак фестивале лекмешкӗн питӗ йывӑр. Эпӗ питӗ нумай репетировать туса. Ҫакӑн йышши проектсем Юрий Энтина ҫӗнӗ ятсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫул поэта Комсомольски районӗнчи ҫамрӑк юрӑҫ хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Чункӑ-чанкӑ фестивале хутшӑннӑ хыҫҫӑн хӗрачана «Легенда о русалочке» ятлӑ спектакльти тӗп роле шанса панӑ. Унӑн премьерине ҫитес вӑхӑтра кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Пултаруллӑ ачасене пулӑшма Чӑваш Енре тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх марафонӗсем ирттереҫҫӗ. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн акци вара йӑлана кӗнӗ ырӑ пуҫарусенчен пӗри. Ыркӑмӑллӑх марафонӗн пухмачне тӗрлӗ предприятипе организаци, уйрӑм ҫынсем те хӑйсен сумлӑ тӳпине хываҫҫӗ. Марафонра пухнӑ укҫапа сусӑр ачасене, тӑлӑхсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ тата ачалӑхпа ҫыхӑннӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Алексей Кокель менелникне паллӑ тума Юхма тӑрӑхӗнче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Илме хавас. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Кӗрекене лартмасӑр яман. Турхансем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Алексей Кокель ҫуралнӑ кунне Юхмасем кашни ҫулах тивӗҫлӗ ирттереҫҫӗ. Акӑ кӑҫал та шкулта пулас сӑрӑ ӑстисен куравне йӗркеленӗ. Ачасенче искусство вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес туйӑм ҫухалман-ха. Ӑна тата та ытларах аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Паллӑ ӳнерҫӗпе Чӑваш Ен тивӗҫлипех мухтанать. Уява пухӑннисем Алексей Кокель ячӗ пархатарлӑ ӗҫсем тума хавхалантарнине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, кӑҫал Турхан ялӗнче Чӑваш, Раҫҫей, Беларуҫ, Украина художникӗсен ял картинисен галерейине уҫма палӑртаҫҫӗ. Алексей Кокелӗн ҫуралнӑ кунне уявлама виҫҫӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗсем те килнӗ. Вӗсем ялти музея хаклӑ парнесем пачӗҫ. Пӗррехинче мана Алексей Афанасьевӑн мӑшӑрӗ Анна Афанасьевна калать, эп тет сана парне парасшӑн тет, вот пирӗн тет Алексей Афанасьевпа эпир пӗрле илтӗмӗр тет ҫак фотоаппарата 52-мӗш ҫултах. Вот сана тет парне парасшӑн тет. Вот вӑл уже мӗн чухлӗ 47 ҫул эп унпа усӑ курнӑ, ӳкернӗ. Пит лайӑх ӗҫлет, пит лайӑх аппарат. Паянхи кунччен ӗҫлет? Паянхи кунчченех, ну, леш пин калаҫ, хура пленкӑпа ӗҫлет ӗнтӗ вӑл. Музея парсан эп шутлап тӗрӗслев пурте курччӑр. Мӗнле пулнӑ фотоаппарат, мӗнле вӑл. Вӑл питӗ хӑй те ӳкермешкӗн. Картина анчах мар, ҫак фотоаппаратпа та вӑл нумай ӳкернӗ. Алексей Кокель пушӑ вӑхӑтра вулама юратнӑ, тӗрлӗ хаҫат-журнал ҫырӑнса илнӗ. Кун пирки Виталий Сергеев лайӑх астӑвать. Ун кукашшӗне, Алексей Кокельпе пӗртӑван пулнӑскере, 1937 ҫулта налук тӳлемен тесе кирпӗч шутлама янӑ. Виталишӗн ҫак кӗнекесем тӗнче алӑкне уҫнӑ евӗрех пулнӑ. Эп унта ҫӳреттӗмччӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вунпиллӗкре, вуниккӗре, вунвиҫҫӗре, вунпӗрте пулнӑ. Вара ялан пӑхаттӑмччӗ ҫав журналсене. Мана тӗлӗнмелле пек туйӑнатчӗ. Мӗн кӑна кунта ӳкермен-ши? Мӗн кӑна ҫук-ши? Тата чиркӳ календарӗ те пур. Вӗсен тата чӑвашла хыпар та пурччӗ. Вӑл чӑвашла хыпар та ҫырса илнӗ. Чӑвашла календарьсем пурччӗ. Мӗн кӑна ҫукчӗ-ши? Вара хӑш-пӗр япалисене хамӑр пата илсе килтӗм. Кӗлете хутӑм. Анчах та пирӗн атте-анне ӗнтӗ вӑл хресчен ҫыннисем ӑна-кӑна ӑнланман. Вот, ҫавӑнпа та ҫав кӗнекесем ҫухалса пӗтрӗҫ. Мӗн чухлӗ тӑрса юлнисене хам вара кайсассӑн, киле кайсассӑн тӑван яла, тӑван ялта пурӑнман эп, ҫавсене илсе кайса усрас-ха терӗм. Вара хам пата илсе катӑм та темиҫе ҫул хушши тӗрлӗрен тӗрлӗ ҫӗртре пурӑннӑ, тӗрлӗ ҫӗре кайнӑ, но хамран хӑварман. Уява пухӑннисем Кокель музейӗн асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Алексей Кокеле асра тытнине, унӑн пултарулӑхӗпе мӑнаҫланнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача сачӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӗсем чылай ҫӗнӗлӗхпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем паян бассейнра ишме те, пултарулӑхне аталантарма та пултараҫҫӗ. Ку енӗпе хастар ӗҫлекен пӗлӳ паракан учрежденире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарти 178-мӗш ача садӗнче ытти учрежденисемпе танлаштарсан чирленипе килменнисем сахал. Ача садне те ан чирле ят панӑ. Анчах ачасене сывлӑхне ҫирӗплетме ку мар паллах, пӗчӗкрен спортпа туслашни пулӑшать. Пирӗн ача сачӗ ачасене сыхлас, сиплес енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Урамра ирхине ирех ачасене урамра кӗтсе илетпӗр, тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр. Ирхи апат ҫиес умӗн ачасем спорт пӳлӗмӗнче ирхи гимнастика тӑваҫҫӗ. Эрнере виҫӗ хут физкультура пӳлӗмне ҫӳретпӗр, уроксем ирттеретпӗр. Икӗ хут спорт пӳлӗмӗнче, тепӗр хут урамра тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр, упражненисем тӑватпӑр. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме спорт оборудованине илме патшалӑх гранчӗсене илни пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарнипе юлашки ҫулсенче хастар та пуҫаруллӑ ӗҫченсене хавхалантарас тӗллевпе мӗнпур тытӑмрах грантсем пӑхса хунӑ. 178-мӗш ача сачӗ акӑ «Ҫамрӑк Шупашкарсем ишме вӗренеҫҫӗ» проекта та хастар хутшӑнать. Ачасене кӗлетке ҫурӑмӗ тӳрӗ пултӑр тесе эрнере виҫӗ хут бассейна илсе ҫӳретпӗр. Ман ушкӑн ачисем бассейна юратса, савӑнса ҫӳреҫҫӗ, чирлемеҫҫӗ, сывлӑха упраҫҫӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ. Бассейна вара кӳршӗ ҫуртсенче пурӑнакан ачасем те килме пултараҫҫӗ. Кунта каҫсерен «Ылтӑн пулӑ» секци ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Марина Рябцева, Александр Петров. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки ҫула тухакансен те, транспортпа ҫӳрекенсен те яланах астумалла. Пӗр самантра хӑрушӑ инкек сиксе тухма пултарать. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен: ӳсӗр водитель, ҫул урлӑ каҫакан тимсӗрлӗхӗ, водительсем пӗр-пӗрне хисеплеменни, палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнманни тата ытти те. Ун пирки Иван Моторин премьер-министр ертсе пыракан правительство комиссийӗн канашлӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх автоинспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫул-йӗр ҫинче 2000 яхӑн инкек сиксе тухнӑ. Пурнӑҫран 245 ҫын уйрӑлнӑ, 2406-шӗ суранланнӑ. Ҫул ҫинчи инкексен тӗп сӑлтавӗ – пӗр транспортпа тепри ҫапӑнни. Вӗсем ыттисемпе танлаштарсан 40% ытларах. Ҫынна ҫапса кайнӑ тӗслӗхсен шучӗ чакнӑ. Ҫавӑн пекех ларура саккас автобусӗсен айӑпӗпе пулакан йывӑрлӑхсене те сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенче пассажир ытла нумаййипе тата хулара маршруткӑсем чылаййипе инкексем час-часах пулаҫҫӗ. Ҫавна май 2014-мӗш ҫулта республикӑра тӑхӑр хутчен автобус, виҫӗ хутчен тахограф рейдсене ирттернӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗрте пулса иртекен инкексен вӑхӑтӗнче оперативлӑ службӑсемпе пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тата тимлӗрех ӗҫлемеллине асӑрхаттарчӗҫ канашлура. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхсен шайӗнче те ку ыйтӑва тимлӗн сӑнаса тӑмалла. Ултавлӑ ӗҫсенчен чи курӑмли финанс пирамиди. Ҫак мерен историйӗ темиҫе ӗмӗр тӑсӑлать, ҫапах та халӑх шанӑҫӗпе усӑ куракансем хальхи вӑхӑтра сахал мар. Чӑваш Енри финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен компанисене республикӑри Шалти ӗҫсен министерстви, прокуратура сӑнасах тӑрать. Малалла тӗплӗнрех. Пине яхӑн укҫа хывакана улталаса 300 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку ӗнтӗ республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен кооперативсемпе компанисен пӗлтӗрхипе кӑҫалхи ҫулӑн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗ. Шулӗксем ҫакӑн йышши схемӑпа ӗҫленӗ. Пысӑк укҫа пухӑнсанах компанисем ҫынсен хывнӑ укҫи-тенкипе ҫухалнӑ. Нумаях пулмасть акӑ Минизайм текен компани те ӗҫлеме чарӑннӑ. Тул енчен алӑка питӗрнӗ, компани ятне ҫырнӑ хӑма та ҫук. Юлашки уйӑхра республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен сакӑр организаци ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ йӗрке хуралӗ ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе ӗҫлет. Финанс пирамиди кӳнӗ сӑтӑра ҫакланас мар тесен Чӑваш прокуратури пысӑк тупӑш шантаракан компанисене укҫа хума васкамалла мар тесе асӑрхаттарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Крым Раҫҫейӗн пысӑк ҫемйине хутшӑннӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫак историллӗ пулӑма халалласа ҫӗршывӗпех митингсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен те унта хутшӑнать. Пӗлтӗрхи пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче халӑх суйлавӗ хыҫҫӑн Крым автономи республики пулса тӑнӑ. Севастополь хулин унта уйрӑм статус. Референдум иртсен Крым халӑхӗ ҫине тӑнипе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв йышне кӗртме хушу кӑларнӑ. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Шупашкарта 17 сехетре республика лапамӗнче ҫак пулӑма халалласа уяв концерчӗ иртет. Унта ветерансен пӗрлешӗвӗсем, профсоюзсем, ҫамрӑксен тата хӗрарӑмсен организацийӗсем, культура ӗҫченӗсем, ӑсчахсем тата ыттисем те хутшӑнма палӑртнӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туканашри Анатолий Данилова пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн деканӗ, Раҫҫейри художниксен пӗрлешӗвӗн членӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи. Ҫак кунсенче вӑл 60 ҫул тултарчӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе ӳнер музейӗнче сенкер тӳпе айӗнче паллашма май пулчӗ. Анатолий Данилов сенкер тӳпе айӗнче курава виҫҫӗре яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене натюрморт, пейзаж тата ытти жанрсемпе усӑ курма хатӗрленӗ. Кашни ӗҫрех чӑваш чунӗ, тӑван тавралӑх илемӗ сӑнарланнӑ. Ӳнерҫӗ хавхалану тупас тӗллевпе Атӑл тӑрӑхӗнче Чӑваш Енре нумай ҫӳренӗ. Ман шутпа, вӗсем куракансене килӗшме кирлӗ. Вӑл ӗҫсене чунтан чӗререн тунӑ ӗҫсем. Художник чунтан чӗререн тусассӑн ҫав ӗҫсене пӑхакан ҫын та ҫавна ӑнланма пултарать. Вӑл пӗлет, художник вӗсемпе ӑнланмалла чӗлхепе калаҫать. Манӑн чӗлхе вӑл краска чӗлхи пулать, тепре вара калапӑр вара та куҫпа курмалли вара ҫав япаласем. Ҫавӑн тӑрӑх вара манӑн картинӑсем кунта тӗрлӗрен мӗнле калас жанрсенче тунӑ ӗҫсем вара ҫынсене килӗшсе вӗсен чунне хӑпартма пултараҫҫӗ ҫӳлерех. Ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗсенче ытларах ӑшӑ сӑрӑсемпе усӑ курать. Картинӑсенче хӗвел ҫутипе уй-хир чечекӗсем сӑнарланнӑ. Ӳнерпе графика факультетӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра Анатолий Данилов ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑка тавралӑхри илеме курма вӗрентнӗ. Унӑн студенчӗсем нумайӑшӗ паян пысӑк ӑстасем. Анатолий Данилов ҫулсерен куравсем ирттерет. Ӗҫӗсене музейсене тӑратать. Вӑл Раҫҫейри тата ют ҫӗршыв форумӗсене хутшӑнать. 30 ҫул хушшинче вӑл Германире, Венгрипе Финляндире 35 курав йӗркеленӗ. Ӑстаҫӑ 3000 ытла картина ӳкернӗ. Вӗсем чылай музейпе коллекционерсен пухмачӗнче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.